Kaybat nang menalangin, tinikdo ya at belikan na la ring kayang alagad. Disnan na lang matudtud uli ning maragul dang kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ba ne kayu manabu king tuksu." Siklaud ta pu. Malugud a Dios, kabang ding alagad mu matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panandaman. Alang pat nang manalangin ban mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo na ning kamatayan. Karaniwan, makatakut ya ing masakit at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanandaman at king pamagdili-dili, a balamu mikakawani kekami at keka. Pakiramdaman mo ring panalangin mi, tapukanan mu kaming banal mung Espiritu kanita, patatagan na kami at saupan matibe manalig at tupad king keyang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King pamakirake na king keyang pasyun, mapait nang lasa alus e na akumkum, angga king pusu na king sundang a mataram mitaglusan yang layun. Talakad ta pu. Pusanan me ing krus tuki kakanaku. Pusanan me ing krus maglakad gulut ku. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Kuaresma, panaun ne ning grasya, Kuaresma niang ika pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Ing katlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Magsalita ya pa i Jesus inyang dinatang la ring dakal a tau. Panimunan na la ning taung milagyuan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus ba neng uman. Dapot sinabi nang Jesus kaya, Judas, ipanganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma? Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote, at pamuntuk da ring guardia na ning templo, at karing makatua na ning balen a minta karin, ba reng dakpan. Tulisan ku wari, inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palo? Aldo-aldo tuturu ku king templo at atyu kayu naman karin. Makanyan man e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman ya ing mimiral. Siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, pauli ning piyatakutan da ing keyang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na, pauli ning takut dang marakap mu naman, tekasan de i Jesus at tiniplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, kelen pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang mealiwang kekami, uli ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus, at king utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming meyaliwang takut, susuku da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman king kekaming panimanman, kanita akilala mi la ring kekang pamanatili, busal ning daung magpadurup kekami. Iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristus. Amen. Ginu ming Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu, a mipalad diling maging indu na ning miglalang king orbe. Talakad ta pu. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Lugud nang Kristo, pitipun na katamu, keya magsaya at tumula tamu. Igalang ya't luguran ing Dios a mabie. At ing parang tau king lugud a dalise. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Kapat a istasyun, ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, hinatlus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Pilit lang manintun ebidensya ring pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan a Sanhedrin laban kang Jesus, ba reng apapate. Dakal lang saksi ring memigawang patutu laban keya. Dapot e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Ating mapilan a saksi laban keya at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdam ming sinabi na, "Lasakan ke ing templung gewang tau, at kilub da ring atlung aldo mitalakad kung aliwa a e ra pa gewa ding tau." Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan ning kapulungan at kitnan ne i Jesus, "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus. Menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios?" "Aku," nganang mekibat i Jesus. "At ikayu, akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya. Akit yang daratang kambe da ring biga banua." Siklaud ta pu. Mapamakalulung Ibpa, kaybat ding inatulan, Makapuna i Jesus, antimong atna karokatau. Menintun la pang saksing munye patutu, ba yang mangaintulid miparusan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas, usgahan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, maintun kaming miyayaliwang paralan, agyang pawang ang kalaraman, ban apatutuanan mi sana itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalitang kalaraman laban karing aliwang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maging aluya king krus, tatangalan itang Indung makalunus, nino mu kayang e matagkil a lub? Talakad ta pu. Kuaresma, panaun ne ning grasya, Kuaresma nyang ikang pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Kalimang istasyun, ing pamangligad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Atsu pa lalam i Pedro king patio, inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalab king dapug, linawe neng maratna. Ika man, nganang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepayalya nang Pedro iti, E ku balu ni e ku aintindian ing buri mung sabian, nganang mekibat. At minta ya king pasilyung palual king pasbul, king banda king pasbul dalan, at tinulaok ya ing patio. Ikit na ne naman ning ipus babai, at sinabi na karetang atsu karin, Ing taung iti metung ya karela. Dapot pepayalya na namang Pedro iti. Kalabas na ning mapilan a penandit, ding taung atsu karin, sinabi ra naman kang Pedro, Talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa ya i Pedro, Talagang e ke kakilala ing taung yan. Kanita ne man tinulaok kadwa ing patio. At aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, Ilingad mu kung makatatlung ukdu bayu ya makadwang tulaok ing patio, at menangis ya. Siklaud ta pu. Ginung Dios, e na isip-isipan pa ing bulsa neng Pedro ing keyang maestro. Tikyan nong makalaut deng kekaldan at linub ya king patio. Dapot uli na ning takut nang dakpan da naman at pilitan munye patutu laban kang Jesus, pepayalya nang Pedro ing kayabe ne i Jesus. Maralas, kapamilatan ning kekaming amanu at dapat, payalyan mi mu naman ing balu mi a Jesus at ing paralan na ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pikakatakutan ing sabian nang aliwa at e malyaring e ra pamananggap kekami. Magsalita kami a darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalaman mu keng tetagan tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit ing pamaglakbe, mananu na sanang ding amanu mi at dapat, masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis at magnasang dumame king kaplas na lub ning Indung malumbe? Nung kanaku yang ganakan ing lasang keyang delanan, Pusu ku mipalungkutan, kaladua ku manyambitan, Anak ne mang pakamalan, king krus keya yang pebustan, ban akua na lang atbusan ding taung makasalanan. Ing kanam a estasyun, ing pangairap kang Pilatong Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya. Ngara, arakap mi ing taung iti, sutsutan na la ring kabalen mi, at babawal na lang mamayad buis king Emperador. At sasabian na pa king ya mismu ing Kristo, ing ari da ring Judio. Ika na mismu ing sinabi, nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing tau, ala kung akakit a pamikasala niting tau. Dapot pipilit dang sasabian, king kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea. Migmula ya karin Galilea, at ngeni miras ne keti. Siklaud ta pu. Ibpa ming atsu banua, pauli ning piyatakutan da ing upaya nang Jesus, at painasan deng siran, dela re kang Pilato ba yang miyatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus, e ne man pinlualu ing keyang sarili karing kalaraman at paisara ra keya. Ing yatu, ugsahan ne at atulan ding paralan mu, O Ginu, ding tuturing nang maulaga king kekaming lipunan. Salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming pamagkapilit tuki keka, O Ginu, ban kanita, ding kekaming bie alang patnalang munye patutung pamanyampataya mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau, ing e manamdam mas pakapusu, nung atangalan ne ing indung tutung bigu. Talakad ta pu. Tau lawan mung puhunan ning kekatang kaligtasan, lugud na e miparisan, tau kayang pakamalan. Ding sabla kung kakulangan, pati sala kung depatan, kanaku lang pagkalungkutan, keka la sang patawaran. Kapitung estasyun, ing pamarug da at pamangoronang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Juan. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiku. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus. Pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio," at kaybat penampaling de. Siklaud tamu pu. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitunganan koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura, kalapastanganan ding tampalasan, ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kami antimong kekang balayan at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Lingyan mu kami anting suging kaparian, talapanimana king kekang kayarian. Kapamilatan ding keng kasakitan a dela na ning Ginu ming Jesus, pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang king kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mu kekami ing kapatawaran mu, dinan mu kami naman sikanan gawang kapaglarinan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura at kalapastanganan, ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan, e pa mekagyu king bitbat de't tinampalasanan. Talakad tamu pu. King bie kakung daralanan, king tuksu mu ku pampanan, ban akua kung akabiusan ing sablang kapagsubukan. King lasa mu dakayanan, king krus mu makipamusan, ba mu kusang dakayanan king ligaya at kanwanan. Jesus, kanaku linugud, palablaban kakung lugud, turuanan mu kusang lugud, ban maging keka nakabud. Ing kawalung istasyun, ing atul nang king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatlus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Juan. Inyang dimdam nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasalang ne ning Cesar." Panamdam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus, at linukluk ya king piukuman king lugal a mayaus Dalan a Bato, Gabata king salitang Hebreo. Kanita aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-aalas 12 na ning kaugtung aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kirisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ye king krus." "Ipaku ke king krus ing kekayung ari?" nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la ring pamuntuk da ding saserdote, "Ala keng ari nung e mu ing Cesar." Inya binie neng Pilato karela i Jesus bareng ipaku king krus. Siklaud tamu pu. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot uling tatakut ya karing kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus, at i Barabas yang pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato aliwa ing katuliran, nune ing pamalak ding tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirian mi yang migit a ulaga ing malyaring sabian da ring aliwa dikil kekami kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daing ding sablang magdusa, pauli ning keyalan katuliran a pasari ning kekaming daing sablang magdusa ding amanu, dapat at katahimikan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau ya ing meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga na ing kaladua na diwang na king kamatayan. Talakad ta pu. Kasalanan ya ngeni painggulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan mikabus kata. Linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan mikabus kata. Nung ngeni king sakit na mumusika, ligaya na da ka, yana na ka, Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. Kasiam a istasyun, ing pamisalubung di Jesus ila di Simon at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun papurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Inyang delaran ne i Jesus ban ipaku king krus, asalubung de ing metung a lalaking ibat king baryo. Ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus keya kagulutan nang Jesus. Tutukyan de ring dakal a tau i Jesus, kabilang la kareti ding babaing manangis, at sinabi na karela, Anak nang babaing ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak. Siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at mesolung penasakit. Pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo. King pamusan na king krus, uli na ning takut dang mate ya king dalan at e misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung misan ding kasakitan a pupusan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nakabayat, ibekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus. At maralas a ukdu e mi la akakatagpu ring kapatad ming mangailangan kasaupan, mamusan king kasakitan ning bie ra. Nung misan mas mayan la pa pin ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangalingwan pamu karing sarili mi. Ayatbanan mi sa ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu, at magkasakit king malagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul na ning lugud, ibat king banua tagkilan me sana lub, ban king pusu mu ing pusu ku, aku nang midaup. Talakad ta pu. O anak kung kaluguran, bakit e mu ku papansinan? Lugud ku keka at pakamal, e mu balung inablasan. Antimo ing kaku simpa mu, ing aku luguran mu ku, anak ko, bunsu ko, magbalik ka kaku. Malambat da kang panenayan, bakit anak e ka daratang? Nanu pa waring alinlangan? ing kasakitan kung delanan. Adwa kung gamat makaladlad, pusu ku keka makabuklat. O mal kung anak, tanggapan mu ing patawad. Kapulung istasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. At dela re i Jesus king lual a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na, Lugal ning Bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e na ainum. Pinaku re king krus at pirake-rake da ding sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la ban abalu ra nung isanung dake ing mangintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak inyang pinaku re king krus. Sinulat de king ibabo ning krus ing dalum laban keya, ing Ari ring Judio. Kayagnan na lang mipakung Jesus king ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kaili. Siklaud tamu pu. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus uli ning kekaming kasalanan. Pibabatan at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ban na kaming ikabus king pangayalipan king kasalanan at king alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mu ring kekaming kasalanan at kakulangan. Pisanmetungan mu ring pisagsagan mi, uluan mu ring mangaspak ming pusu, layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Paandaman ku sa ing kekang paandaman, ining pusu ku palambutan me't palinangan, king lugud nang Kristo, Ginung palsintan. Talakad ta pu. Nung kanaku yang ganakan, ing lasang keyang delanan, pusu ku mipalungkutan, kaladua ku manyambitan, anak ne mang pakamalan, king krus keya yang pebustan, ban akua nang ayatbusan ding taung makasalanan. Kalabang metung a istasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, "Aliwa wari ika i Kristo? Iligtas mu ngeni ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sabianan ne ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para keka ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan potang datang na ka bilang ari." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso." Siklaud ta pu. Alang anggang Dios, king panaun nung libu-libung tau mayayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun. Atin kaming metung a yari a midaun king bie na king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu king kasngawan nang Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne king keyang kasalanan at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalaman mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus. Busal ding kekaming lasa at kasakitan, saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad. Manyundung babie kasngawan karela. Dara ke karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sanang misan aldo, ike ngan akua ming makapakiagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakakung pusu keka sang ibayu, balang sugat a kimtan na ning menatbus kanaku. Taulawan mung puhunan ning kekatang kaligtasan, lugud na e miparisan, tau kayang pakamalan. Ding sabla kung kakulangan, pati sala kung depatan, kanaku lang pagkalungkutan, keka la sang patawaran. Kalabing aduang istasyun, ing pangatundus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus mi ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita. Ba ne la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat, ing Sabat a ita, kapagmasusyan yang e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la puad ding aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot inyang linipat na la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampon danum. Siklaud ta pu. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulit ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutunan neng pepainan ning alang tudtud a bengi, ing pamamarug da at pamangro nang suksuk, ampon ding lasa at kasakitan ning pangamusan at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne keya ing keyang espiritu. Ba na kaming anguan king alang anggang karalumduman at kasakitan lub, dinaun ning kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi ya kayang ayablasan itang maulang lugud a pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyain king sablang atyu kekami, at pati na king bie mi para king kasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sana ing keyang banal a pusu, nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging alang dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na, ampat pauli ning kasalanan ku mete ya. Pauli ku busal ning kasalanan dinaun ne ing keyang inawa. Talakad ta pu. King bie kakung daralanan, king tuksu mu ku pampanan, banakwa kung akabiusan ing sablang kapagsubukan. King lasa mu dakayanan, king krus mu makipamusan, ba mu kusang dakayanan king ligaya at kanwanan. Jesus, kanaku linugud, palablaban kakung lugud, turuanan mu kusang lugud, ban maging keka nakabud. Ka-13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Ating metung a lalaking milagyu Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio. Mayap ya at gagalangan de ring tau, kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miyembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintalan ne i Pilato at tinawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas de ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukub king batu, a e pa bitasang megamit. Aldo Biyernes kanita, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutus na ning batas. Siklaud ta pu. O lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburusan de ing keyang kakaluguran at talatuki. Ing keyang mal a bangke kitkut de king metung a inandam da mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa, angga king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan balamu mo wari, ya na ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi, karing kapagsubukan at keyalan palad ning kekaming bie, mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilawuk kung lua ing ku keka, tangisan de ing anak mung pauli ning tinangis ya. Iti daptan ku kabang ining bie ku, bie ya. Talakad ta pu. Pusanan me ing krus tuki ka kanaku. Pusanan me ing krus maglakad gulut ku. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Ka-14 a istasyun, ing pamanyubli nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Kalabas na ning Sabat, Sinali lang pabanglu diri Maria Magdalena, Salome, at i Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kayang makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king dane wanan, at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus, ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal na nung nukarin ye binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin antimo ing sinabi na kekayu kanita pu." Siklaud ta pu. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na ing ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kitkutan, mengapulang pamulala la, uli ning ikit deng makalisya itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan la, inya ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami king imbusal ning karalumduman magkalam kang sala, king busal ning pamikasala magkalam kang kapatawaran, king busal ning pamipasakit at pamisagsagan magkalam kang kapaldanan at kametungan, at king busal ning kamatayan magkalam kang bie. Isundu mu kekami, isundu mu kaming bibiglan kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie ampo king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. Talakad ta pu. Misan a abak a maranun, minta ya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bangke nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Pamupus a panalangin, lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Panakit da keya, siniklaud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu, mibie kanaku. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man. Siklaud ta pu. Ibpa ming atsu banua, mananu na sanang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, ampon misan metung kekami. Mananu na sanang mikasikanan at upaya kaming miyatad king keyang lugud, ampon kapanayan karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka yang manirug. King paraiso, kambe mu manatili ya sanang lubus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Birhen de Lourdes keti Kabetikan. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Iyabe tala king kekatamung panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang da di Araceli and Jonathan Langit para king karelang 15th anniversary, Eduardo Bungay para king kayang birthday, at Lerica Chanel para mu naman pu king kayang birthday. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan da di Robert Josephson, Doktora Agnes Salvador, Shoni Pineda, at Christian Paulo L. Reyes. Makanyan mu naman iyabe tala king panalangin tamu ing special intention nang Charmaine D. Lapuz. Para karing kapatad tamung meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Pacifico Gonzales, Eduardo de Jesus para king kayang death anniversary, Emilardo Yalung, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kakulangan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagna ning kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kaniting panaun ning Kuaresma, pagkaluban mu kami king kekang amanu ning bie, at pisanmetungan mu kami king lugud at pamanalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libyu ning Deuteronomio. Deti ila ring amanung sinabi nang Moises king balayan. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, pamintuan yu la ring sablang kautusan, at tuntunan la ring tuturu na kekayu, ban e kayu mate, at kekayu yang abandi ing gabun a pabie na kekayu ning Ginu, ing Dios da ring makatua yu. Tiru ku la ngan kekayu ring sablang kautusan at tuntunan nung makananu na lang sinabi kanaku ning Ginung kanakung Dios. Tuparan yu la sana king gabun a luban yu ban bandian. Pamintuan yu la sanang mipnung katapatan ban akit da ring mayaliwang bansa ing kabiasnan yu at beluan. Potang damdaman da na la retang kautusan, sabian da, "Tune ping biasa ya iting maragul a bansa at atin yang pamanalastas. Ninu mong Dios na ning isanu mang maragul a bansa, ing malapit at agad makibat potang mamaus tamu, bukud mung ing Ginung kekatamung Dios, at isanung maragul a bansa, ing atin kautusan a tuntunan, a mitmung katuliran, nung e mu ing binggitan ku ngeni kekayu. Dapot mingat kayu at maging alistu kabang bie yu. Pota, akalingwan yu la ring bage a ikit da ring mata yu, sabian yu la ring anak yu at karing apu yu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Zion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at bendisyunan na la ring kekang anak. Purian me ning Ginu, o Jerusalem. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu, antimong bulbul tupa ing yelung paralan na, antimong alikabuk ning sasambulat na. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Paralan na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na king Israel. Karing aliwang bansa iti gewa na, e ra akilala ring utus na. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Talakad tamu pu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu isipan king dinatang ku, ba keng payalan kabaldugan ing kautusan o ing turu da ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ni metung mang tuldik o metung mang malati nang gulis ning kautusan, e ya mabura anggang e matupad ing para sana. Uli na niti, ninuman ing taung labag agyang king malating dili kareting kautusan, at ituru na ing makanyan karing aliwa, mabilang yang mababang dili king kayarian ning banua. Ing ninumang tutupad kareti at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing makilalang pekamaragul king kayarian ning banua. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing kanung ordinaryung magobra, lalu na keng opisina, tatanggap yang maygit dinalan email aldo-aldo. Nandin alben kitang metung a teknik nung makananu lang i-manage deng email. Aku man, kaybat na ning aduang aldo, maygit nung 200 deng email a lulub keng email address ku deng aliwa e ku man kilala. Itang metung ngana, i-off me ing inbox mu at ala kang atanggap a email, empty yang empty. Ita man metung a extreme, 28% kanu king obra king patingapun, ala lang gagawan nune mamasang email. Nung pakibatan da la o ali. Anya mig-propose yang balancing paralan. Neng 10 minutes mu, ning metung a oras, karin ka lumawe keng email mu, kaybat patdan me itang notification keng email, ban kanita, e ka madidisturbu. Ditak-ditak, balansean me ing kekang oras. E me papatdan todo, e mu ne man sisindian todo. Sindian me potang kailangan mu. At kaybat gawa kang paralan ngana, ban ing upayang a-sort mu la deng sukat mung pakibatan. Balansi. Anyang Huwebes, meg-meeting kaming pari. Ating metung a paring meg-share kekami. Maganaka ya. Mapanyaup ya. Oneng pepag-aral de, ikit neng pasibayu ing girlfriend na, ikit neng pamangailangan na ning girlfriend na, bibalikan la lub pasibayu, akalingwanan na ing pamanupad na keng obligasyun na anting pari. O ita, lumual ne kanu. Uling mikayanak ya. Kailangan ya ing balansi king bie. Kailangan yang asnang kasakit ini. At i San Mateo, keng kayang ebanghelyu, deng audience na, ila pin deng Hudyu a meging Kristiano. At ngeni magreklamu la uling Kristiano na la, eng e da ne dapat tukyan, tuparan ing matuang tipan, uling atyu ne i Jesus. So, madi-divide ya ing community na. Detang sasabing kalingwan ta ne ing matuang tipan, atyu ne i Jesus. Malaya ta na. Atin namang sasabing, ali, talatuki na katang Jesus, pero kailangan tayang tuparan ing matuang tipan, ing batas na ning matuang tipan. Balansi. Ing pakibat na ning Ginu tamung Jesucristo, balansi ya. E ku dinatang para buran ke ing matuang tipan. Pero e ku naman dinatang ban kanita ken na ku mung matuang tipan, ken na ku mung kautusan, ali. Nune ing pekibat na, dinatang ku ban tuparan ke ing batas atyu king matuang tipan ngening kasalukuyan. At ngening kasalukuyan atin tamung batas kanita ampon ngeni. Nanu ya ita? Ing parasan na ning batas. Ngana ning Ginu tamung Jesucristo king kayang ebanghelyu, uli na nita, ala metung man a tuldik o malating letra o gulis king kautusan a mabura anggang e matupad ing parasan na. Nanu ya ing magbalansi kareng aduang extremes? Ing parasan. At para king Ginu tamung Jesucristo, ing parasan na ning batas at ing pamanuki kaya anting Kristiano, yapin ing practice ning ganap a pamanlugud. Karin ya manalumpakan ing batas, karin ya manalumpakan ining bayung panlalawe a babie na ning Ginu tamung Jesucristo anting Kristiano. Kaniti pung Kuaresma, balansian taya ing kekatamung pamagmasusi. Gagawan taya ing Kuaresma, ing Holy Week, king punto de vista na ning pamanyubling mebie. Nung alang pamanyubling mebie, ala yang kwenta ing kasakitan na ning Ginu tamung Jesucristo. Panlalawe, kanita balamu mo, meg-estasyun tamu pu ngeni. Nanu ing tauling dili ning estasyun? Sinubli yang mebie. Atyu ta pa keng Kuaresma, balansian ye neng Kuaresma, e ya kabud malungkut at e ya kabud masaya. Nune, pagmasusian ye ing Kuaresma king punto de vista na ning pamanyubling mebie, o ita ing balansing panlalawe king kekatamung kasalpantayanan at king kekatamung kapagmasusyan. So, ipanalangin tamu kaniting misa. Aliwa mu neng Kuaresma, aliwa mu ing batas. Nune king kekatamung bie, panikwanan tayang pantunan detang aduang sukad o detang aduang extremes, balansyan ya. Neng minsan mangan kang gule, wa. Pero neng minsan mangan ka namang karni. Pero e ka pane mamangan pititsan o kaya chicharon. Samutanan meng ditak potang minsan prutas. Balansing bie, balansing panlalawe, balansing kasalpantayanan. Talakad tamu ngeni at idaun tala ring kekatang panalangin. Kapatad, ing Dios migsalita ya kekatamu, at parati yang magsalita kekatamu kapamilatan ning Biblia. Aduan tamu ing ibuklat no sa ring kekatang kaisipan at pusu king keyang magligtas a amanu. Ing ipakibat tamu, Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ulitan taya. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing obispu at pari, manakit la sanang oras at kayapan a lub ban magaral at mibule king Biblia, barung apakan ding karelang katawan king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing pantas king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Banal a Espiritu, ba ra katamung arinan malino at ustung pamisalese king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing mau king amanu ning Dios, manakit la sanang metung a mayap a diakonong Felipe a misalese karela king mayap nang balita Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para kekatang ngan, ding kekatang pusu, antimo ring karing alagad ning Emaus, milablab la sana kabang ding kasulatan mipalino la kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, o Amanu ning Dios, a mikatawan tau, atiu ka king kasulatan antimo nung makananu kang atyu king konsagradung tinape at alak. Ibuklat mo ring mata mi, ban akilala at aluguran da ka, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain, king oras ning kaligaligan, kambilan mu ke sana ikeng magmasusi kaniting banal a sakramento. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minie bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, miganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agyas me ing amanu mu at kumayap na ku dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisanmetungan keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, Iligtas mu kami, Ginu, ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampong terorismu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, Pakiramdaman mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, patawaran na sa niting Eukaristia ing kekaming kasalanan, papagbanalan na kami, at isadya para king bie alang anggang pangaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Thank you. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.